Jotono di perkaham abo ang sapol tuyei tuma khai humale pala hakor khur gerana rabar sara berarowan stam ta saraya stam miaprokai lele ha bono berarowan bagi tabo ang hakor khuri tongo mangsasi ready sinya ko stam lekai robajak singka ke sapung kutuma ba polotin si thuklui ma tongsi thui beni beli sapung kutuma ba polotin thuklui ma tongra la han khung ro bakal khobera ro bakal khoba ta bu sai bolong phaike buno mukhung ro khaile sini ta bera ro ke no no phunuk nai pungkaham jotono angga nok putheng ke si to su asuk bui je youtuber rok no nuk mani ta sini borok bisingo koino si nok phukajak theng theng rok snuya ano masa snuk bainani ro nok phukajak buri ma ke nok phukai tong joto kaham tongbai namle ani loge rok ani mare rok loge rok tete rok ta camera ro haimani si video ro khani musulia bile camera ro kahama edit ro kutsung ke sok bai bai kete edit ro khai ring ya kho khai siring ya boi ani video no ke edit ro no gui si nayang bai ne hai ade ba edit ro to khai ro ma ke si bui be interest nang video ro naithoya edit video naithoya de edit pano kahang ga nang ta sani le edit khala edit khala ha ke ta mo to ang bo thero de hai tu ma apani jene support khainai jano hamjang nai ke nai tongbai jabo hambai rok no ani channel no nai tongmani bangi ha pusak tong thoi mang ko ha te yang bu mokol bu yang moko yagra digini oro samani temang bata taboni okhli prani sei khor ke samani muksa dero hi amo nai mani muksa boingi asi temani bata hai si sala ha bla khor gete yang buwa bu wani wo tor sajak hasmala chocolate chawi tor samani mongru stong sibo sa toy to ha marok sa ke samali yang to ha ke video ro khaisa phile ta video ro te phunuk jang nai gurui hai nok singo akai bai khanani robo be hai guriya